College along admission ke en proi. Ni first time lo thale Govt College aken chibi lo. Kami mane lo don to lasi non bang kong air to hansi pangthanji puja lo. Logo bang, lo Facebook logo bang di. To ke major tau dono. Alam bang lahan ta paju pulo. Left. Ke lapu ni pisar ke him ketok. Eso lo chomesen ma oi boss. Oh, chomesen. Chome ba. Ke rong pik lo he. Ason ke chetong bina live. Lalo, lalo. Hey everyone, welcome back to my YouTube channel, Vishal Vlogs. Pini abang ke nanglitum YouTube title lapen thumbnail kelang pen pusitame chinipo. Neli dak thumbnail to ke, neli Facebook tame pini 30,000 followers plenglo lasi neli hem isi celebrate do he. Sapso keng than chomchom pu lapen ladet de, main bang ke neli hem an kimi cho pu. Pini same pini an kimi cho logot ama hedi atumi bang neli chelanglo 30K followers tame le dungchet ama neli ahin pen cake chordar dam chomi puja la di dak, rong arat tame do inut banghini hedi, ke lapu purial don rap kachehang do lasi. Alangli than tame pachophroi po pu alam lo. Sapso ok an tame kenam rong hom mane an kimi cho along ke ok an kenam veklo mati di laso logot cake bang ke neli ahin pen chordar dunlok pu alam lo hedi lasi. Non bang ke cake en nam rai puja lo anke ok lahai tame nam dam rai puja lo lasi damnang de. Video bang lang thorno kecheng pen jo an lang mepi laso video ke de. Sampai dak pharo ko dokan along pusta ke nang ani kang tham si thang. Akeng tham ok si longponlok lo pini bang ke. Oh, pini longponlok puja lo. Oh, lo. Chalo, non ne market isi lang-ok kedam pe puja lo, lang-ok kedam po. Order te, non bai ke order te. Non tame arjulang lang po he mane pula jong si itu te order te. Dewe, order kang te si melo. Ha? Order kang te si melo. Mane Diphu AIADC bike nang kong bai ni pusita ke di. Oh. Adap pen pusitame hedi penang an gari motor do yo. Hem kong long te hem kong long lo. Pulo. Left. Alam bang lahan ta paju pen pen lo yo. Heng ilang lo di. Tovar chete ni bukti ka dolo te nang left. Left lo, left lo. Lake Jamuli athon lo hedi. Pulo. Direct ha bisa pakai na tengah train satu kilo na. Beli half kilo. Oh, Diphu AIADC paklang lapu de, pini bang ke. Diphu town court adap eke hedi yo. Kam ke na pun ton tong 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 tik tik na an mene hedi. Adap eke de. Yo lang-ok tame nang anu bukan lo. Dolo ma. Dah. Ini breakfast atau ini alam ya, lasi yo. Lahan ta nangpa, la nangpachophroi, intro si nangpachophroi ni la porotha no. Ini ko daga menthu he. Menthu si famous ho. Bai omelette. Bang we. Nang cake chima chuche. Cake chupo. Ni cake en nampo ku. Cake ku ni mong. Ayo, apo ni pisar tame him ketok lo. Kena an dolo yo, don rap tong vanglo, lapu bang ke han tame lep lo. Abang ho malu. Lapu me thor lo. Cake chima, cake namang de. Wan, non e khuli le lang ko. Khuli le le. Netum ke ok chopo nang han ok nang mepelo de, chokpo. Ha? Nangpo. Nang mepelo pulo ko ne ke. Manve. Pini gur tame chematha dunphroi pejat hem isi hedi. Lalo, lasi non bang ke lapu arkli bom lo. College along admission ke en phroi bang lo non bang ke. Oi, nang koson dak bang pen. Pini first time lo thale Govt College aken chibi lo. Lasi non dak an bang phroi admission en non hedi. Prapthu ko admission en hedi. Hello, so bang lo. Non bai damphit lo tang lo. Prapthu yo. Kong lo he. Lahai form lahai fill up pen pen non bai damphit lo. Kami mane lo don to lasi non bai kong air to hansi pangthanji puja lo yo laptop ko piso so than. Ta wodo. Ta, 30,000 followers cake pusitame yo. Ko-an lo don to logo bang hedi, bonai ne dalo alam bang ke logo ta bonai to lo sitame chetene det hala. Pabonai bang hedi hala kulat hemphu bang hedi. To ajur, ajur. Oh, tang lap de non bang ke yo. 30K followers cake lo don atum ke. Alogo bang dalo Facebook logo bang hedi. Hala kulat hemphu vek bang hedi. Hala pudun tene det ho. Lasi alogo bang dalo sitame la 30K followers bang de dolo he. Lapen dak arong arat atum tame dolo jo. Dak non ok an e chui atum lo diko. Oh. Pini bang ke hem hala an kimi pusi sitame cho adap pen neli nangthan mati di an kimi tame cho. Lasi to ingthan de. De, oh, dunlo, dunlo. Padang ne ari le ingthan ari. Than to ne ingthan thelo. To, oh, dunlo. To kemejor ta dunlo. Oh, cho, tangke phinong ke. Ha, puno. Hala kemejor than ta lo. Nama ingthan online lo. Dak ok an chui atum lo yo. Oh. Dolo dak. Neli pisar, ne pinu, nini dolo yo. Non dak ok an choren tipo nelitum lapu ne phi dolo. Anke lapu dolo pinu atum. Lasi kadokave aphan tame choro lo. La anang deng nangpale dun apor hedi, neliphan pusitame 30,000 followers nangpale dun apor hedi. Ning karong lo, pini an kimi cho hotse hedi. Pini chelang lo, anda ma 30K followers le dun rok ma neta. Menmen matha lo, cake endam phit ma. Cake tame endam lo, anke ingthan long phit lo yo. Logo avedet pusitame next time padopo 50K an ke diko. 50K pale et an lo pute dopo. Dolo non ke ok an chui atum lake. Cholong po dei, ho, ho, ho. Thin vek ning puja lata, ho, ho, hap na ko. Ot no. Ot eh. Ot. So, ho. Ha? Nangnelo, non chopo. Thala, terek tha, rung thala. Dopo te ko jo, nang la pine lo te lapu lo ho. Oh, idea chinine pu lata, the-ong puji. Ron lam lo yo, non mai ok bak lo lo lo. Non mai neli pame kecho so so mesan ma, itum ke order dam cake lo. Chodor de lo, chodor de chome di. Sisi na di lahai ke dorde. Dio. Ok, ok, ok. Apu ni puno bang ya. Hor pame de, pasitang tu. Angsi athu ek no homa. Oh. Hor arnam pulo apu lok bang ke kursa ke de. Non e khaji chuang deng lo yo. Sono chomesen ma. Ma tun mo itun ke. Pini ke. Nang tun tun ma. Piok nang tun e. Okay. Anke lapu ni pisar ke him ketok. Mala an tun ke ante. Lapu ma. Kecho atum lo. Choklo te kecho atum si donam po kom ong lang bang lo monit do-e de jo pini bang ke. Ok tu ke nam le lo. Ama ha? Choklo kecho nangpo ti. Kecho aphan si keklem lo ke ante. Oh, lapu tame sono chomesen ma oi boss. Oh, chomesen. Chome ba. Sono lapu kurusar ke hai ke chomesen ma. Pini ase ka free de. Sini rong la. Akan Barbie de. Akan Barbie. Akan Barbie. Mane mesen. Ini lusen pen paklo pen. Ini anta hedi. Pachetong. Ma monit atum kecho jong same. Lang sese aning arong thulo di. Aning arong pik lo he. Ason ke chetong bina, lai lalo, lalo, lalo. Sing pantal se churu lo. Chok, chok, chok. Klem dami pan he. Oi. Oi, tolok ta churu lo de. Ola na hirjume pidun apot jo lalo. Pini bang ke alam lalo pason ni lo. Ini nelitum an kimi si chu he. Amat neli ta pini ada Facebook channel lo amat 30,000 followers le lo amat. Neli tame matha lo men hoi, cake cho-en namning ho, cake chong thanun pen po lapu rat atum kevang sexy pu alam hedi amat rat aphan tame cake ta pachodun long pen, ok an tame pachodun long pen yo pini bang ke. Tan mai nelitum tame an cho pajalo yo, ok chomat dun la. Sono chomesen ma bo. Chomesen ma. Malang le. Tame cholong lo, ingthan long lo. Next lo. Anai ok tame do ason ason, lang ok do, lang ok pen bokbok lapen pha ok pen bokbok lapen ok ati do, lang ok ati hedi, anke share kli ok do, bur matha hedi. Oke, ladak tame do do. Kecho lo lo hupu sitame anke lapu ke pinso group lo. Hapu bang arloso group lo. Kamrai da. Kecho me do. Lemon juice, lemon nang ma. Na, an chudun phetpo. Lama an chudun na. Lemon salt tame hati lo. Bang. Ini apa nih, udah? Kami coba buka. Hoi, hor kin jele, ancur ya. Ancur tong sepeda. Jalan gimana? Jalan gimana? Choro lo, kadokave aphan pusitame laso video kecheng pen kejut nanglang thorpot, arni kangsam ansi pajut longrong lo yo laso video abang hedi. Neli tame emek jangrong anchar ajat pen hedi, asapso phone lang ma emek jang mai ong ma jangthu le. Lasi nangliphan tame isi kachoro lo hedi, kopi pen sena choro po ma pusi neli kehin pen abang thang athekthedetlo lasi. Lapu-an melo, nanglitum ajoine si non pusitame ha 0 to non 30K, 30,000 followers an nangpaledun pusitame lasi kadokave aphan pusitame ning chingsam pik ano lasi lason athak non ephrang abang pusitame anso sena support unpo pusi ning chethelo mo next month 50K followers pusitame halaso tame keng than thunang don atum de. Lalo pini abang ene ke neli planning ke ave he 30K followers le lote keng thanji abang planning ta ave mate hem tame isi nangliphan nangthan mate di pini, sona po bor chematha ta do hem isi lapen, isi an kimi cho ta me do amat laso alogot pini neli Facebook chenang lo amat 30,000 followers tame ledun chit amat neli matha voi voi lo cake cho-en namo lata cake tame ingthan ponpin pujar hedi lalo. Lasi laso video kecheng pen kejut an nanglang thorpot choro lo neli ahin pen lasi langmesen mate like pilo lapen akibi lang atum subscribe mo lapen neli jirpo jirpi tame share thurong mo phone kaprek video along le chetong nang la neli YouTube along lo. Lasi Facebook along le post pusitame Facebook along kelang akorte ingjir atum pusitame mo neli channel along Vishal Vlogs ba channel along humri dam la subscribe dam hadak tame 10K le dappo 10K mate hadak tame keng thanpo pusi mathalo. Lasi non 900 la-an bak si nangpo lasi kadokave pusitame dam la subscribe dam de lasi dome thangme kadokave pusitame de ho ajo keme.